أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفار دغاسة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Рақымыңнан қуылған шайтаннан сақтай көр деп Алладан пана тілеймін. Аса рақымды, ерекше мерімді Алланың атымен. Уа Алла тағаллам, сен менің Раббымсың. Сенен басқа тәңір жоқ. Мені сен жараттың. Мен сенің құлыңмын. Қолымдан келгенше өзіңе берген уәдеме берік болам. Істеген істерімнің кесір кесапатынан бір өзің сақтай көр. Берген нығметтеріңнің бәріне шүкіршілік етем. Хәм жасаған күнәларымды толық мойындаймын. Мені кеше көр. Шынында күнәларды өзіңнен басқа ешкім кешіре алмайды.